예수가 거느리시니 즐거우나 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 항상 Noches, hermanos. Por la gracia de Dios, por la gracia de Dios estamos nuevamente aquí, ¿no? Sí, para poder escuchar la palabra del Señor mediante el siervo, ¿no? Y así avanzar y seguir adelante. Solamente por su palabra podemos avanzar y seguir adelante. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 120. Himno 120, suenen las campanas en tu corazón. La gracia de Cristo te hará vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón. Si la voz de Cristo guía tu vida, abundante gracia vendrá hacia ti. El Evangelio debes anunciarlo por doquier. Campanas alegres en tu corazón. A cantar el himno 119. Himno 119, de tal manera amó Dios al mundo. De tal manera Dios amó al mundo que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, gran, gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arpa de paz, alabamos tu amor. De tal manera amó Dios, Dios amó al mundo, que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. Es la primera estrofa, ¿no?, de esta alabanza. De tal manera amó Dios al mundo. El himno 119 del himnario Canción de mi Espíritu. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 91. Himno 91, es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Realmente Él es todo para nosotros, ¿no? Él es el alfa, la omega. Él es la luz, es la verdad, es el amor. Solamente podemos confiar en Él, ¿no? Así también mandamos saludos, ¿no?, a los hermanos que nos escuchan mediante las redes sociales, mediante Zoom, mediante YouTube y Facebook, ¿no? Realmente Dios nos permite el poder escuchar su palabra en vivo y también así es, así también compartir con los familiares. Pero es mejor aún, ¿no?, el estar los hermanos juntos, compartir y recibir la palabra directamente para nuestros corazones. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114. No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, que Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darnos libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Amén, ¿no? Sí, solo por Cristo podemos avanzar. Es el himno 114, no hay amigo como Cristo. Seguimos con las alabanzas, vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que el oro son. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios, quien no las quiere tener. Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir los que las quieran ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, Más bellas que el oro son. Una alabanza muy hermosa, ¿no? Es el himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios, ¿quién no las quiere tener? Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Una hermosa palabra, ¿no? Sí, es la estrofa 2 y 3, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Muy buenas noches, hermanos, hermanas. Esta noche vamos a orar. Dios Padre, Señor, esta noche estamos muy agradecidos por permitirnos participar aquí en la iglesia, Señor, y juntos escuchar la palabra, Señor. Padre, este tiempo, escuchando la palabra, Señor, podemos meditar en nuestro corazón el trabajo que usted hizo, Señor, por nosotros, Señor, 100% perfecto, Señor. Padre, de verdad estamos muy agradecidos, Señor, porque somos personas que no somos dignas, Señor, de estar acá, pero aún así usted nos considera, Señor. Padre, permita también que los hermanos que están siguiendo la transmisión puedan participar y venir aquí a la iglesia y juntos, unidos, Señor, con un solo corazón, orar, Señor, orar por tantas cosas que necesitamos, Señor, dentro de la iglesia y también de manera personal entre los hermanos, Señor. Padre, esta noche estamos muy agradecidos, Señor, y así, Señor, oramos en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos, ¿quién desea compartir testimonio? Quien desea compartir como Dios le está permitiendo avanzar, como Dios le permite avanzar en este camino. También queremos agradecer a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia. Queremos mandar un saludo a distancia y también invitarles a que puedan conectarse, ya sea aquí en la Iglesia Central de La Paz o en algún municipio, en Caranavi, Chulumani, ¿sí? O en algún otro lugar, para que ellos también puedan escuchar la palabra y juntos, ¿no?, poder como conversar y tener la comunión. También invitar a los hermanos que están conectados en las redes sociales, ¿sí? En las redes sociales les invitamos a que puedan participar aquí en la iglesia, les invitamos a participar los cultos de oración, el servicio de oración que inicia todos los días miércoles a partir de las 7:30 de la noche. Y los días domingos tenemos el servicio dominical que inicia a las 10 de la mañana, ¿sí? ¿Quién desea compartir su testimonio en esta noche? Sí, adelante, hermano. Sí, buenas noches nuevamente, ¿no, hermanos? Quería compartirlo, Salmo 9. Salmo 9, versículo 1 dice, ¿no? Te alabaré, oh Jehová, con todo mi corazón y contaré todas tus maravillas. Me alegraré y me regocijaré en ti. Cantaré a tu nombre, oh Altísimo. Sí. Dios realmente permite, ¿no?, a mi vida poder servir en alabanza, aunque yo no tengo buena voz, ¿no? Yo me olvido muchas veces la letra, me salto o pongo otra letra, pero aún así Dios tiene misericordia de mi vida. Hasta incluso el coro, ¿no?, también me permite. Aunque muchas veces yo digo, no puedo, pero veo cómo Dios avanza en mi vida. Veo también cómo Dios avanza con los hermanos en el coro. A mí muy rápidamente se me olvida muy rápido las cosas. No sé si a algunos les pasa. De repente un pensamiento se multiplica y se triplica, pero confiado en la palabra, escuchando la prédica, escuchando la voz de Dios mismo, Él puede limpiar mi ser, así. Como alguna vez les comenté, ¿no?, a mí me diagnosticaron, ¿no?, con esquizofrenia. Algunos no, tal vez no notan, pero siempre el pensamiento pelea muy fuerte en mi ser, ¿no? Y el doctor me decía, usted tiene que tomar unas pastillas anaranjadas, me decía, que cada una costaba como 57 bolivianos. Y yo decía, solamente tomando eso cada día, 2 veces al día, ¿cuánto dinero tendría que pagar? Cuando tomaba así las primeras veces que intentaba venir a la iglesia, no podía ni quedarme quieto, no podía estar alrededor de las personas. Me incomodaba, me sentía muy mal, ¿no? Pero yo veo cómo Dios trabaja mediante su palabra. Él dice, ¿no? Yo cargué tus enfermedades, tus pecados. Y realmente Él cargó cualquier situación, cualquier dificultad. A veces los pensamientos atacan fuerte y yo no sé cómo reaccionar, mas confío en Él, ¿no? Y cómo Él trabaja y cómo Él hace su voluntad con cada uno de los hermanos. Yo miro, ¿no?, a Pastor Oxopar, Pastor Daniel Jo, escucho, ¿no?, las prédicas. Y eso, en vez de que mis pensamientos estén, está más llenando la palabra. Y es como que rebalsa la palabra, ¿no? Pero, como les digo, a veces me es difícil el recordar. Pero aún así, Dios trae esa palabra, escuchando, ¿no?, por podcast, por YouTube, por Facebook. Eso me trae gran paz. Y también, ¿no?, practicando los himnos. Eso hace que los pensamientos se alejen. Y es como una vez decía, ¿no, pastor? A veces la enfermedad, la tristeza, los problemas, las deudas tocan la puerta. Pero si uno está conectado con Dios, no hay tiempo para atendernos. Solamente la palabra puede ayudarnos a avanzar. Es nuestro escudo, es nuestra fuerza, nuestra fortaleza. Por eso, ¿no?, este himno también, este versículo, ¿no? Te alabaré, oh Jehová, con todo mi corazón y contaré todas tus maravillas. Me alegraré y me regocijaré en ti. Cantaré a tu nombre, oh Altísimo. Hasta aquí. Sí, muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Nos van a cantar dos alabanzas. Hallé un buen amigo, que es el himno número 468, y el himno número 14, Vendrá por mí. Entonces también quiero invitar aquí a los hermanos, ¿sí? Aquí hay algunos espacios disponibles. Si pueden pasar aquí adelante, sería muy bueno, por favor. De la misma manera, si pueden ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio, esto para no causar interrupciones durante la prédica. Amén, hermanos. ¿Están listos para escuchar la palabra? Amén. Si Dios a través del siervo va a abrir nuestro corazón. Vamos a recibir con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor, para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué Sí, muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. No se escucha. Se perdió el audio. Sí, estaba bien. No hay audio ni allá. Allin ch'isi kachun tukuypaj kunañawirisunchis Levítico libruta iskay t'aqaypi uj chillaynimantapacha. Kunañawirisunchis Levítico libruta. Cuando alguna persona ofreciere oblación a Jehová, Maypachachus mayqin ch'aki mikhuymanta haywanata Tata Diospa apamunman chaypachaqa sumaqnin kaq ñut'u hak'uta apamuchun chay hak'umanqa aceiteta hich'aykuchun inciensotataq churaykuchun chaymantaqa Aaronpaq churisnin sacerdotesman haywachun ujnin kaq sacerdotetaq uj maki hak'uta aceiteyuqta tukuynin inciensosta ama altarpi qhulachinqa. Yuyarikuna haywana kananpaq chay q'ulachisqa haywasqaqa ima munayta Tata Diospaq qhaparinqa chay haywanamanta puchuq hak'utaq Aaronpaq churisninpaqwan kanqa chay hak'uqa Tata Diospaq t'aqasqa may santo kanqa tukuy q'ulachisqa haywanas ukhupi. Kunan kutipi Houstonpi wawqi masiswan chaypi kasarqayku. CLF 2017 watapi qallarin Nueva Yorkpi kasarqayku. Chay Nueva Yorkpi kapuwayku iglesianchis Mahanainmanta, chaypipis tiyan Conservatorio Coro Graciamanta. Chaypi tiyan Conservatorio iglesiapis chayllapitaq kasan, Mahanainpis chayllapitaq. 2017 watapi chay CLF qallarirqa, chaypipichus karqa. Chaypipuni CLFta ñawpaq ruwarqayku. Chaypi 800 pastores kay pachamanta líderes participarqanku. Chaypi kunan 2024 watapiña kanchis, chay watamanta pacha sapa wata chaypi ruwayku. Pisimanta pisi waqniqpi ruwallaykuta waq llaqtaspi qayna wata Atlanta llaqtapi ruwarqayku. Kunan wataqa Houstonpi karqa. Chay Houston manchay hatun chay llaqta kasan. Chaypi uyariyku 9,000 iglesias kasqanta Houstonllapi. Kunan kuti ministros, pastores, evangelistas Estados Unidosmanta paykunaqa tiempowan visitaspa askha iglesiasman rispa chantapis cartasta qillqasqanku invitanankupaq tukuymata wakichispa uj killa ñawpaqta paykuna visitasqanku chay pastoresta cafestuta tomaspa chaypi qhawarispa manchay karu kasqanta. Kaypi iglesiamanta waq iglesiamanqa qayllalla mana karupichu. Haqaypi uj iglesiamanta waq iglesiaman rispa visitas chayqa uj phani 40 chinini 50 chinini 30 kilómetros hinaqa manchay karu chayrayku autowanpuni chayman rina kasan. Tukuy p'unchaynintin chaypi autota apaykachayku. Manchay hatun chay hallp'a Estados Unidospiqa. Houstonpi kunan kuti kay Boliviapi 16 wawqi mas Boliviamanta chayman rirqayku. Houstonman rinaykupaq wakin wawqispata mana visan kanchu. Wakinkuna hermanos iglesianchismanta kanku, wakinkuna Santa Cruzmanta, Cochabambamanta, La Paz llaqtamanta ima. 16 wawqis rirqayku. Ashkhachu riyku? Qankuna t'ukurirqankichis, ashkhas pisi nisankichu, pisi riyku. Qhipanta astawan risunchik. Wakinkuna mana iglesianchismantachu, waj iglesiamanta kanku. Chay invitacionta uyarispa paykunaqa munanku riqsiyta Estados Unidosta, palabrata uyarispa paykuna kasarqanku. Wakinkunata mana visan Estados Unidosmanta karqachu. Chantapis hina yanaparqayku, hinapi ashkhas Estados Unidosmanta visata urqhurqanku. Hina chay visawan viajayku, chantapis wakinkuna chaypiraq kasanku Estados Unidospi. Chayta tukuytawan Houstonman riyku, uj semanata tawa p'unchayta pastor Oxuparwan riyku. Chayta chay tukukusqanmanta tukuy viajanku, tukuypis waj llaqtapas rinku. Estados Unidospi 70 iglesias kapuwanchis, sapa wata mosoq iglesia paykuna kicharisanku, chaypi kapuwanchis 70 iglesias. Pastor Oscar nirqa, 500 iglesia kanan tiyan nispa nisanku. Sapa wata charayku mosoq iglesia paykuna kicharisanku. Kunan kutipis kicharinku mosoq iglesiata. Houstonpi tukuspa iskay kaq semanapi visitaq riyku tukuy neq llaqtasman maypichus iglesianchis kasan chaykunaman riyku. Chay iskay kaq semanapi chaypi qallariyku riyta, uj semanatawan chaypi puriykachayku. Iskay kaq semanapiqa astawan phisñalla karqa. Ñawpaq semanata pastor Oxuparwan chaypi sut'iyayninmanta pacha qallarin. Chaypi uyarin, compartina palabrata Simpsonipis kallantaq. Wakinkuna cha munanku hayk'ataq Chopinmanta risun rantirakuq nispa watukuq kanku. Pero Houstonpi kasaspa astawan allin kaq karqa Diospaq palabran uyari, pastores líderes ukhupi imapis uyarirqayku. Askha pastores hamurqanku Estados Unidosman, pastores paykuna diriginku apaykachanku hatun iglesiasta 10,000 runas, 20,000 runas hina chay chhikata paykuna apaykachanku. Paykuna pastor Oxuparwan comunionninku karqa, tantakurqanku, tukuynin chaypi kuraqnimantapuni salvacionta hap'inku. Qankuna mana yachanchu Facebook niqta uyarinkichikchu chay CLFta. Pastor tukuy tutantin chaypi predicasan Levítico 16, 4 t'aqakunata, Romanos 15 t'aqata, chayllatapuni tukuy sinu chaytaqa umaykichisman churankichis, tukuy sinu chayta yuyaychanku. Houstonpi tukuspa ñuqayku Miamiman iglesia visitaq rillaykutaq. Qankunapis riqsinkichischu Miamipi iglesiata? Mapa Estados Unidospi astawan urakaqpi kasan. Machayqa chaqa karu kasan. Miamipi kapuwanchis uj iglesia chaypi pastor Adán Pérez kasan. Pastor Salvador Mexicomanta chayqa wawqin kasan, paykuna wawqi masis kanku. Pastor Adán pastoreasan Miamipi, chaypi paywan parlariyku wawqi masiswanpis, chaymanta chayayku Miamiman. Iskay kaq semanapiqa allillan kasan, mana ñawpaq semana hinachu kasarqa, astawan phisñalla karqa. Sut'iyaynimanta pacha tardeyanankama turismo ruwayku Miamipi, pastorpis playaman apawayku wawqi masista. Chaypi fotosta urqhukuspa chaypi kasarqayku playaspi. Kay Boliviapi mana kanchu hatun qochaykichis, machay k'achitu karqa. Qankuna película qhawarinkichis chaypi chay hatun qocha lluqsin. Wawqi masi chayta riqsirispa pasearispa chanta ch'isinpi seminario bíblicuta ruwayku waj iglesiapiñataq. Estados Unidospi Miamipis askha iglesias tiyan. Chaypi uj iglesia pastora Ruth sutikun. CLF niqta riqsinakuyku. Chaypi kallantaj iglesia, chaypi 60 yachaqajkuna tiyan. Chay pastora Ruthpis manchay kichasqa sonqon kasarqa CLF man risqanrayku. Chaypi miembrosniwan ñuqaykuwan khuska paykuna palabrata uyarisarqayku. 3 tutata chaypi seminario ruwarqayku. Chay seminariopi waj pastor hamullarqankutaj. Kurajnimanta chaypi tukuy pastores ñawpaqmanta pacha paykuna participasanku CLFpi, paykuna riqsinkuña Misión Buenas Nuevas hinata llank'arisan. Chay pastor Adanpaq testimonionta uyarispa uj pastor yanapan nin iglesiasnintapis mañan, salonnintapis mañan. Ñuqayku CLFta ruwayku, paykuna miembrosninkutapis chayman invitanku, khuska llank'arisanku Misión Buenas Nuevaswan. Chaymanqa kay Misión Buenas Nuevaspaq sutillantaña faltan churaykunanku. Askha pastor hinata Estados Unidospi llank'arisanku. CLF niqta wakin iglesias llank'arinku. Mana askha iglesiaschu llank'asanku. Qayna wata hina iskay iglesias Iglesia Misión Buenas Nuevas paq sutinpi paykuna llank'arisanku. Kay evangeliota uyarispa askhas t'ukurinku. Ñuqanchispis sí, uyarinchis internet niqta, cultuta uyarispapis predica imayna qhawarikun, imaynataq qankuna predica uyarinkichis iglesiapi? Iglesiaj predicante imaynata uyarinkichis? Qankuna askha kuti estudia uyarinkichis, sí? Ah, ñuqayku riqsiykuña nispa qankuna t'ukurinkichis. Pero chaypi ñuqayku compartisarqayku askha pastoreswan, lidereswan. Chaypi puni paykunaqa ñawpaqtapuni chaypi puni uyarisqanku. Askha runas mas riqsinkuchu, kunanpuni uyarisani, ma hayk'aq ñuqa hinata uyarirqanichu nispa. Mana yacharqaykuchu qankuna imatachus Levítico librota predicankichis kay evangeliota nispa. Ofrendaman makita churaykuspa chay predica pastor Oxuparpata ma hayk'aq uyariykuchu nispa nirqanku. Qankuna hayk'a kutita uyarinkichis? Qankunaqa profesionales ña kankichis, askha kutitaña qankuna uyarinkichis, pero ñuqanchispaq muyuninchispi manaraq askha runas riqsinkuchu, askha sina parlanku, ñawpaqtapuni uyariyku, mana yacharqaykuchu, ñuqayku t'ukuraqkayku, chaypi pesachikuspa, chantapis perdón mañaspa, pero pastorpaq predicanta uyarispa kunanqa mana nispa. Mana perdón mañanañachu nispa, Jesucristo wañuña. Askha kutita kayta uyarispa, mana creeqchu kanku palabrapi, kunankutiqa askhas Houstonpi 2000 runas rirqanku. Hayk'as rirqanku? 2000 runas. Ashkhachari tukuy pachamanta, tukuy ladomanta chayarqanku. Boliviamanta 16 runas rirqayku, chaypi participayku. Wakin hermanos Estados Unidosmanta paykunapis karumanta hamuspa participasarqanku. Brasilmantapis hamullankutaq, Argentinamanta, Colombiamanta, México. Askha suyus hamurqanku Houstonman participaq. Ñawpaqta Mexicopi tukuspa, Mexicopipis kallarqataq retiro latinoamericano. Culto de Pascua kallarqataq. Chaymanta tukuspa paykunapis chayamullarqankutaq Houstonman, askhas hamurqanku. Qankunapis participankichischu chay culto Pascua cultopi? Chayta transmitinkuy Facebook, YouTube niqta. A ver makiykichis uqharichis pikuna qhawankichis? Pisi, sí? Imata ruwarqankichis? Llaqtaykichismanchu rinkichis? Papatachu urqhusinkichis? Askha Semana Santapi viajankichis, sí? Viajankichischu? Wasipichu qhipakunkichis? Noticiata uyarispa Santa Cruzpi campamento jovenespaq karqay, paykunata hatun hallp'anku tiyan. Askha jovenesta qhawarispa chaypi paykuna kayta munanku, paykunapis riy munarqanku, kaypipis horasallaykutaq hatun lugar kapunawanchispaq. Kunan kuti visitaspa Houstonpi CLFta sapa wata chaypi ruwayku CLFta. Sapa wata ñuqayku qhawarispa Diosqa astawan astawan kachamun pastoresta lideresta tukuy iglesiasmanta chantapis pastores hatun iglesiasmanta sinchi hatun kaq iglesiasmanta hamunku. África suyumantapis chayamullarqankutaq. Africamanta chay pastoresqa manchay hatun pastores kasqanku paykuna askha runasta apaykachanku chay iglesias ninku si tukuy paykunachus pastorpaq predicanta uyarinkuman chay paykuna chayta uyarispa paykunaqa sunqunta kicharinku kikinta paykuna suyunkupi predicamuy munanku sapa wata pasarispa astawan pastores chayamunku tantakunku Dios munan chay chhika runa uyarinanta kay evangeliota chantapis Estados Unidospi hinata ruwanqanku chayqa tukuy llaqtasninpi Estados Unidos kuyurinqa imantachus parlanchis chayta Estados Unidospi 70 iglesias kapuwanchis paykuna invitaspa imanta ima paykuna invitanku ñawpaqtaqa paykuna carta qillqaq kanku qankuna uyarinkichikchu chayta chay gira cantata navideñamanta ruwaqtinku paykuna may chhika cartatachus chaypi apaykachasqankuta haywasqankuta hayk'a cartata paykuna ruwaqkanku mana volantetachu cartata sutiyuqta qillqaykuspa chanta vecinosninkupaq firmaspa sutinkuwan chayta sobreman churaykuspa paykuna chayta partirpayanku chaypi parlarinchik wasimanta wasiqa mana qayllapichu karupi kasan autopipuni chayman rina kasan chaypi 70,000 cartasta ruwanku uj hatun iglesia 100,000 runa hina nin Los Angelespi Nueva Yorkpi astawan Nueva York astawan hatun kaq llaqta Los Angelespi hayk'atataq paykuna cartasta partinku chayta kutichimuwaqchischu t'ukurispa mana qankuna riqsinkichischu kanpis pantaspapis ama ama llakikuychischu hayk'asta paykuna partinku chayta 10,000 10,000 nispa parlamullankichis hatunmanta rimarimuychis Los Angeles iskay kaq llaqta kasan Estados Unidospi manchay hatunpuni Los Angeles nisqa uj kaq ñawpaq sinchi hatun kaq llaqtaqa kasan Nueva York Los Angeles hatullantaq hayk'a cartatataq chaypi partirqanku yachankichischu 100,000 cartasta ashkhachari hayk'ata partirqanku paykuna 700,000 cartasta chayta partinankupaq tukuy p'unchayninta sut'ayta lluqsispa mikhuy mikhuna uqharisqa ima paykuna lluqsiq kanku sut'ay lluqsinku mikhuyninku uqharisqa paykuna lluqsinku chayta partispa partispa paykuna callepi mikhunku y chanta tuta kutirimunku iglesiaman hinata 1,000 pastoresta paykuna visitaq rinku chanta mapa ruwasqanku chaypi paykuna markanku mana waq chayman kutirinanpaq chay mapaqa q'ala qillqasqa karqa chaypi chayrayku 1,000 pastores chayamurqanku paykuna manchay kallpankuta hich'aykurispa chayman tukuy sunqunta ima ñuqanchik kaypi seminario ruwanchik kaypiqa 5,000 volantitusta ñak'ay ruwanchik encargado promocionesmanta qhawarinchik chaypi chayqa uj p'unchaypi sino tukukunqa chay tukukuqtin ñuqa oficinapi qhawarini chay volantes pakasqa kasan uj k'uchitupi pastor chayta qhawarin chay qankuna chayta qhawariychis imaynata chanta suyanqanku hinapis tukuy sunqunkuta hich'aykunku uj kuti ñuqapis yachaqani uj eventoman rispa waq suyuman Estados Unidospi kanpis chaypi pastor organizat chay eventota chay uj hinataq sunqunqa chaypi rispa chaypi kasaspa uj kuti pastor qayllaykamuwarqa Qhawari kay Estados Unidos imaynata llank'arin nispa. Pastor kaspa payqa mapata Estados Unidosmanta iglesiaypis kanman hina payqa qhawarin, mana uj iglesiallatachu payqa qhawarisan, mana chayqa tukuy niqpi. Chay pastor ñuqata niwarqa, Andrés Boliviapipis mana llaqtallaykipichu tukurinayki tiyan, mana chayqa chay sunquta hap'ispa tal vez Andrespata mas sunqu kanmanchu, huch'i sunqitiyuq, mich'a sunquyuq. Chayrayku chayta hap'ispa, waj pastorpata chayta hap'ispa chay sunquwan Bolivia suyupi tukuy llaqtasta qhawarispa, tukuy iglesiasta ñuqa responsable kani, hinata t'ukurispa Dios llank'anqa hatunmanta hina nisawanku. Chantapis chaypi kasaspa ñuqa uj kuti unquykurqani. Chaypi unquykuspa, qankuna unquykunki chay imata cuerpoykichis munan? Samay munan, Samay munan, puñuy munan, pero chaypi llank'arisan, ñuqa samay munani, pero runa masis niri? Chayta qhawarispa, ñuqa ariyayta ma ruway atinichu, ñuqa hunt'anay tiyan, ruwanay tiyan, pero unquykuni chayri, ñuqa samasani, ñuqa ruwanayta pi ruwanan tiyan? Wawqi masisniy, paykunaqa qallariyninpi k'acha sunquwan paykuna samarikuy Andrés nispa, pero sapa p'unchay samarikuy samarikuy paykunapis mana allinchu kashanku, Pero hinapis kachun, aychay unqusqa kasan chayrayku samay munan, y pastortaq qayllaykamuwarqa niwarqa Andrés nispa, tukuy imata mana unquyllatachu llank'ananchistapis tukuy imata sunqunchismanta kasan imaynachus kanan, sunquykipi ninki chay imaynachus kananta chayqa hina kanqa, pero qan unqusqa kasani, unqusqa kasani nispa ninki ma ruway atinichu nispa ma ruway atinkichu. Pero unqusqapis kay manapis allin kaychu, pero Dios ñuqawan kasan, Dios yanapawaspa ruway atini nispa. Entonces kay runaqa ruway atin. Chayrayku pastor uj kuti hina niwarqa. Sunquykimanta kasan imatachus ruwanayki nispa. Sunqunchispi decidinchis chayqa, sunqunchispi matikun chayqa, nichu atikun? Ni ima ruway atinchikchu sunqunchispi? Ma yanapaq kanchu kanpis, mana kanchu imapis, pero sunqunchismanta pacha ñuqa ruway atini nispa, Dios yanapawanqa nispa. Hinamanta sunqunchispi decidinchis chayqa, kay runa tukuy ima ruway atin. Qankunapis kikillantataq, Maymanta pacha decidinaykichis tiyan? Sunquykichismanta pacha. Sunquypi decidini tukuy imata, sunquymanta pacha matinichu chayqa matikunchu. Unquykuni, matikun, matinichu thaskirita, kay runaqa ma ima ruway atinchu. Pero sunqunchis ukhupi matikunchu kanpis, mana yanapawanchu, manapi qullqipis kanchu, pero Dios ñuqanchiswan kasan chayqa, pay yanapawasun ruway atinchis. Kay runa imata ruway atinri? Tukuy imata ruway atin. Amén, wawqi masis. Kaypipis iglesianchispis tiyan staff, tukuy imaymana áreas tiyan, staff sonidomanta, staff lucesmanta, staff videomanta, staff transmisiónmanta, oficinapitaq kallantaq. Ñuqa qhawani paykuna chay sunquta hap'ispa, kunanqa mana ashkhachu kanku, pero ñuqaqa ruway munani, sirviyta munani hatunmanta. Dios apaykachawanqa munayninman hina hatunmanta. Ñuqa mana hayk'a t'ukurirqanichu wawqi masis, pero iglesiapi kasaspa llank'anayqa ñuqapaq carrerayqa diseño gráfico, autospata ñuqa chayta universidadpi estudiarqani. Mana chayman rikch'akunichu, diseño gráfico. Pero ñuqa chaypi llank'arispa profesorniy universidadmanta paypata uj accionin karqa uj empresapi. Paytaq niwarqa chay empresapi llank'anayta, paypa runa masin karqa chay dueñoqa, chaypi ñuqa llank'asarqani. Ima llank'anataq kasan chay? Coreapiqa provinciapi, llaqtapi agua potableta yakuta paykuna apaykachanku. Pero provinciapi mana askha yaku kanchu, imata chanta paykuna ruwanku? Jallp'amanta yakuta paykuna pozosta chaypi 80, 100, 200 ukhuta paykuna metrosta allaspa chayta motorwan urqhunku yakutaqa, motobombawan. Jinamanta yakuta urqhuspa ashkhata paykunaqa chay yakuta monteman, monte pataman apanku. Chaypi jatun tanque tiyan, chaypi waqaychanku yakuta. Chay tanque patapi kasan, chay presión nejta patapi kasqanrayku sapa wasiman chayachinku, jina provinciapi ruwanku. Chay jallp'amanta yakuta urqhuspa paykuna purificananku tiyan chayta. Mana jinata ujyay atinkuchu chiqantaqa. Ima ninkutaq chay pastillata? Cloro. Chayta gobierno jaywan chay jefe pueblomanta sapa paqarin chay monte pataman wicharinan tiyan, chay tanque yakuman churanan tiyan clorota. Chay purifican chay yakutaqa, chay bacteriasta wañuchin. Chanta chay yakuta paykunaqa tukuynaqman chayachinku. Chay llaqtamanta jefeqa mana maqt'as kanchu Coreapipis, kuraq kanku chaypi runasqa. Kuraqlla kaspa imaynatataq monte pataman wichariyatin? Chantapis mana atikunchu, chayrayku uj p'unchay pay wicharin. Payqa killantinpaq 30 pastillasta chayman churaykun. Qhillay qhillakun. Payqa sapa p'unchay o sapa cierto tiempo chayman churana tiyan. Chay yakuta purificaspa hinata paykuna chayta partinku. Pero kuti chay encargado chay llaqtamantaqa q'ala hich'aykusqa. Chay yakuqa q'aparin. Chay p'unchay ni pipis yakuta ujyanchu. Cuenta qukun, kay runa masinchisqa q'alata hich'aykun nispa, qhilla nispa qhawanku paykunataqa. Pero ima ma imaymanamanta ima ruway atinkuchu. Chay empresanchik imata kasan? Sapa provinciata visitaspa gobiernowan contrato ruwayku. Chanta monte pataman wichariku, montepiri chayman uj maquinata instalayku, chay máquina chay maquinaqa uj killapi sapa tiempopi uj pastillata wich'aykun yakuman. Qankuna qhawariychis jayk'a provinciata Coreapi kasqanta, 1000 provincias tiyan. Chay maquinata instalaspa chayta vendespa manchay vendenku, chayrayku chay profesorqa acciones nin tiyan chay empresapi. Mana kanchu competencia, payqa sapallan kashan empresawan, chayrayku payqa sumaqta ganan chaypi. Chayman ñuqata recomendawarqanku, chaypi ñuqa llank'asarqani. Imarayku chayta parlashani? Imaraykutaq chayta parlani? Chaypi llank'arqani, ñuqa maqt'a kasaspa waynuku karqani. Chantapis 20 40 kilogramosta chayta q'ipirispa monteman wichariq kayku, chaypitaq electricidadta apaykachaspa allaq kayku chay tanqueta churanaykupaq. Tukuy provinciaspi Coreapi hinata visitaq riyku instalayku, albañil hina. Chantapis ñuqayku accionista empresamanta hap'ispa chaypi llank'ariyku. Imata niyta munaykichis? Chaypi ñuqa fracasani kawsayniypi. Chantapis ñuqa chaymi yaykuni hinamanta iglesianchista riqsirqani. Iglesiapi kasaspa chayman recomendawarqanku. Iglesiapi tukuy imaymana áreas tiyan, chaypi yachaqay munaku ñuqata staff iluminacionmanta hap'iqarqani. Chay kay iglesia hawapi llank'anay ujinata karqa, pero iglesiapi iluminación ni imana qhawananchu tiyan, electricidadllata Enchufe equipo apaykachay hinalla kashan. Mana ima yachaspa lucesmanta, ma ima yachaspa k'anchaykunasmanta chayman yacharqa yaykurqani. Iglesiapi mana askha hermanos kanchu encargados, ñuqata churawarqanku kunanmantapacha qan encargado kanki nispa. Manchay k'achitu tituloqa, tituloqa k'achitu kashan encargado misionmanta nispa. Chaymantapacha ñuqa llank'ayta qallarini iglesiapi, huch'uy oficinita tiyan, chaypi askha parlantes tiyan, sonidos tiyan, chaymanta encargado sonidomanta kallantaq, ñuqataq encargado iluminacionmanta kani. Chay sonidosmanta astawan kuraj ñuqamanta karqa, chantapis payqa kurajña karqa iglesiapi. Ñuqa uj paqarin qanchis phani paqarinninpi chayarqani, chaypi jefe sonidomanta niraj chayamusaqtin tasatapis picharpaspa, pay chamuytawanri ñuqa cafestuta wakichej kani, chanta payman jaywaj kani. Ma ima llank'ana kanchu, ma iluminación kanchu, pero ñuqapaj cargo imata kashan jefe iluminacionmanta, pero mana luces kanchu, mana equipo karqachu, mana chayqa parlanteslla karqa chay pachaqa. Kunanqa misión manchayta wiñarin tukuyma kapuwanchis, equipos ashkha kapuwanchis, rantiku ujmata uj. Chayrayku ñuqa t'ukurirqani, ñuqa hayk'aqkama pichasaq nispa huch'uy oficinitata, hayk'aqkamataq ñuqa cafestuta ruwasaq nispa. Ñuqa señorita Lim niwaq kanku. Ima invitadopis chamuq, señorita Lim nispa niwaq kanku. Ari nispa, cafestuta ñuqa haywaykachaq kani. Ñuqa 30 watayuqña kasarqani chay pachaqa. Uj p'unchay chayta t'ukurispa, t'ukurispa imayna kanqa kaymanta ñawpaqman, kuraj kanaykamachu, awichu kanaykamachu, cafeta haywasaq, señorita Lim niwarqanku nispa, hayk'aqkamataq kaypi pichasaq nispa t'ukurej kani. Tukuy imata ñuqa pichaj kani trapuwan. Chanta tutayanankama mana ariyaychu kanpis parlantestapis sonidomanta, chaypi khuska llank'aj kayku. Parlantes manchay llasaspa hatuchis kasqanrayku, uj kuti viajarqayku campamentoman, haqay tiempopi campamento global karqa, Global Camp nisqa Australiapi. Chaypi ña uj kaj kaj evento puni karqa Australiapi. Iglesianchisqa waj suyuspi manaraj equiposnin kanchu, manaraj hatuchichu kanku, chayrayku Coreamanta pacha chay equiposta apaj kayku. Chayta armanapaj, chayta sayarichinapaj, chay tukuy equiposta, chayta wakichinapaj cajasman churana karqa. Manchay llank'aj kayku, chaypi sut'iarej kayku, tukuy chaypi sut'iarej kayku. Chanta waynuku samuj kanku yanapaj, haqay tiempopi sapa runa apaj kanku 30 kilogramosta. Viaje internacional 30 kilogramosta, iskay maletasllata apanayku karqa. Sapa maqt'a iskay apaj kanku. Ñuqayku pachaj runa hina karqayku, chanta equipos ashkha, chaypi sonido, video, luces, tukuy imata apaj kayku. Mankasta ima apaj kayku, tukuy ima apaj kayku. Hatun kaj mankas apaj kayku, chayta apaspa, chaypi llank'ariyta kutirimuspa wataqman apamullaqtaq kayku. Iskay kaj Global Camp Hawaiipi karqa, chaypi ruwarqayku. Hawaiita riqsinkichischu manachu? Hawaiipipis kapullawanchistaq iglesianchis. Visata Estados Unidosmanta urqhuspa chayman rinaykichis, ama llakikuychischu, tukuy chayankichis Hawaiiman. Hawaiipiqa manchay q'uñi chay hallp'aqa, k'acha lugar kashan. Tukuy naypi chayta qhawarinki chayqa playa. Chayman rispa yaku ukhupi hich'akuyta munankichis. Chaymanpis tukuy ima equipos aparqayku, ñuqayku maqanakurqayku, chay equiposwan maqanakuyku, chay chhikata imaynata apasun qhasillamanta nispa. Chayraykuta calcularispa sapa runa mayk'ata apay atinaykuta, chayta qhawarispa hina llank'araj kayku qallariyninpi. Kunan p'unchay manaña apaykachaykuchu. Tukuypis kapusunkichisña, tukuy kapuwanchis. Astawan allin kaj kashan alquilay. Suyunpi alquilanku, chay astawan Allin kasan chayqa. Pero ñawpaqtari tukuy imata apaq kayku. Guerra hatun maqanaku karqa. Chay eventos hatun maqanaku karqa ñuqaykupaq. Mana sino chayta entiende atinkichischu qankunaqa, eh? Kay Boliviapipis kikin ruway munayku, hukmanta huk rantisayku. Chanta Cochabambaman apay munayku, furgon autopi chaypi instalay munayku. Chaymanta wak llaqtaman apay munallaykutaq. Imaynataq chayta qankuna qhawarinkichis? Chanta sapa iglesia rantinqa, hukmanta huk rantinqanku. Pero manaraq kasaqtin, hinata tukuyninchis wakichispa, apaspa, eventota ruwaspa, imaynataq chayta qankuna qhawarinkichis? Allin, eh? Chayrayku qankunapis apoyanaykichis tiyan waqi mas oraspa. Chayrayku ñuqa askha kutita t'ukurini. Hayk'aqkamataq ñuqa pichallasaq pichallaq nisaq, cafestullata servisaq nispa ñuqa kuraqña kani. Mana hayk'aq ñuqa t'ukurirqanichu wawqi masis. Tiempo pasqamanta iglesiamanta tanqawaq, payqa paykunaqa qallarirqanku rantiyta. Chay reflectoresta mana apaykachaykuchu eventospiqa ñuqayku apaykachayku cañonta. Chay cañonta riqsinkichischu? Chay cañonqa chay k'anchayta aysarin. Chay k'anchaykuna eventospaqqa cañón hina kasan. Chayniqllata k'ancharin. Ñuqaykuqa 200 cañonesta rantispa apaykachaq kayku. Kunan p'unchay huk hina equipostaq kasan. Cabeza móvil sutiyuqta hina parlasanku. Qankuna riqsinkichischu chay cabeza móvilta? Chaypi luzqa sapan kuykachan. Chayqa manchay karu kasan. Chayta rantirqayku, tukuy rantiyku. Cantata navideña ruwaqtinkupis coro gracias ruwaqtin. Chaypi 50 chay cabeza móviles kan robot hina pachayqa kuykachasan. Mana sino interesniykichis kanchu, eh? Ñuqalla sino hina parlasani. Ari. Allin kasarqa sapan chayqa kuykachan, chantapis coloresnin cambiakun, chantapis qankuna qhawankichis, chay nisinu qankuna qhawankichischu, eh? Cantata navideñata. Vela mama qhawankichischu, kaypi analla qhawankichis, eh? Iskay kaq versionin kashan vela sutiyuq. Estados Unidospi qhawanku wakinkuna, eh? Chay de la novio de laqta iskayta kinku ch'isin suyarispa, kaypi luna lluqsimun k'achituta. Tukuy chay manchay k'acha k'ancharin. Tal vez nichu chayta qhawariy atinkichis, pero hinapis ñuqaykuqa ñawpaqmantapacha apaykacharqayku primitivamente, kunanqa lucesta apaykachayku, tukuymapis cambiarpayaña. Ñawpaqta cantata navideña ruwaq kayku, cielopi askha estrellas qhawakuq hanaq pachapi. Mariapis hatun panzayuq, José apaykachan, chay pesebrepi nasikun, chaypi saman. Chaypi Davidpaq estrellan chaypi rikhurin chayqapunchari. Hatun kaq estrella chaypi rikhurin, chaymanta huch'uy estrellita rikhurin. Askha estrellita rikhurin. Ñawpaqta imaynata ruwarqayku ñuqayku? Huch'uy foquitos, ¿sí? Sapa uqta conectaq kayku. Askha foquitosta. Chanta aysaq kayku karuta. Escenario manchay hatun karqakakuna chayta qhawariychis. Kaymanta haqayman 20 metros karqa. Patamantapis 15 metros karqa. Chaypi foquitosta conectaspa, chayta enchufaspa chayqa k'anchariq estrellas hina. Walkie-talkiewan, estrella David pata, kunan k'ancharichiy nispa. Hinata hina ruwaq kayku. Ancha ratuta qankuna hap'ichinkichis nispa, kunanqa evento manaña allinchu nispa, hina k'aminakuq kayku. Huchaykirayku kayqa fregakun, qhipanta manaña qanqa llank'ankichu nispa, manchay maqanakuq kayku. Pero qan mana allintachu señal qumuwanki nispa niq kanku. Chantá teatropipis tukuy ima automático motor wicharin uraykun, pero Africapi mana motor kanchu, chaypeqa waskhawan makiwan aysana karqa, usqhay aysana karqa. Chay chunka chininilla chunka segundoslla kanan tiyan, chaypi usqhay ruwananku tiyan. Chaypi manchay sayk'uj kayku sut'iyaymantapacha tutayanankama. Pero uj chay estrella ruwaj kaj patamantapacha chantá chay estrellata waskhawan apaqaj kayku, chantá ashkha estrellas k'ancharichej kayku chaypi. Qayllamantaqa mana k'achituchu qhawakun, tukuy imapis chay foquitos qhawakun, cables qhawakun, conexión conexión tukuy ima qhawarikun, pero público qhawarimun qhepamanta chayqa manchay k'achitu qhawakun. Jinata waskhawan patamanta wicharispa tiemponpi chayqa uyari uraykuna tiyan, imata uraykuna tiyan estrellas chanta enchufanayku karqa, jinata ruwaj kayku. Chayta k'ancharichispa chanta waskhawan apaqana karqa pisimanta pisi. Chanta qhawarinan tiyan mana kuykachananpaq. Pero chay waskha jap'ejri sayk'usqa kasarqa. Chaypi takirisan coro gracias nispa jinata puñurpayan. Chayta jap'ispa puñurpaj kanku. Chanta pisimanta pisi kacharpayaj chay waskhata. Estrella pisimanta pisi uraykusarqa. Pero runasri ma cuenta qokuschu kanku. Ñuqayku qhawarikuy chay maldito imarayku hinata kacharisan nispa ñuqaykuqa manchay phiñakuq kayku. Imataq imataq nispa qhawariq kayku, imataq chay uraykusan, estrella uraykusan, estrella ma kuykachananchu tiyan nispa, pero uraykusallampuni estrellaqa. Chanta walkie-talkiewan parlaq kayku, usqhaylla llikch'ariy nispa, chanta pisiman pisi watejmanta payqa wicharichillajtaj estrellataqa. Chay tukukapojtinrí rato wicharinan tiyan, chanta usqhay wicharimuy nispa tukukapuña nispa, chay estrella chayllapipuni kasan, qonqasqa estrellataqa puñushallampuni. Chanta wakin kuti Coreapi 220 voltajenqa, tukuy foquitunpis 220 voltajeyuq kasan. Ñuqaykuri Estados Unidospi evento ruwayku, Estados Unidospeqa 110 voltajenqa. Ñuqayku mana yacharqaykuchu, ah listoñachu ari nispa kayku. Estrella k'ancharinan tiyan sumaqta nispa, tukuy imapis allin nispa. Kunan orden qusaq enchufay allinta ari nispa. Estrella k'anchariy q'ala t'uqyariq, q'ala t'uqyarqa chaypi. Ashkha foquitos chaypi t'uqyarqa. Pero qhawaqkunari aleluya amén k'achitu nispa qhawaq kanku. Ñuqaykuri q'ala ruphaykukusqanrayku kunan wañuchiwasun nispa. Pero qhawaqkuna mana yachankuchu. Manchay k'achitu chay efecto nispa qhawariq kanku paykunaqa. Tukuy focos t'uqyarirqa. Ashkhatapuni qankunaqa chay qhawaqkunamanta públicowan khuska qhawamunkichis, pero chay hawapi guerra kasan. Imatataq parlasharqani watejmanta wajta ripushallanitaq. Ñuqa t'ukurini kawsayniqa hayk'aqkamataq ñuqa pichasaq kaypi nispa t'ukuriq kani. Hayk'aqkamataq ñuqa cafecitollata haywasaq nispa. Astawan allin nispa ñuqa t'ukurini llank'anay estudianay nispa. Pero iglesiaqa tanqawanchis feyniqta ñawpaqman thaskinanchispaq, ñuqa qhawarini matikunchu nispa, mana iluminación kanchu, imaynata evento ruwasun chay chhikanta nispa, maymapis kanchu, imaynata ruwasun nispa qhawaq kani. Sapay chantapis imaynata ruwasaq nispa, pero iglesia feyniqta tanqarispa ñawpaqman thaskirichiwayku ujmanta uj equipostapis rantiku, kunan manchay hatun, coro graciata kunan qhawarini chay parlanteqa manchay hatun kasan. Chayqa warkhusqa kasan, coro gracia parlantenta apan apaykachanku. Ujnejpi iskay chunka 12 14 parlantes tiyan. Sapa parlante hayk'ataq cuestan yachankichischu? 10,000, 20,000 manchay karu, astawan kaq allin kaq kasan. Ujniqllapi chaypi kashan $100,000. Kunanqa tukuy ima equipoyuq kasan sumaqmantapuni ashkhatapuniña avanzayku. Kaypipis iglesianchikpipis kikillantataq tukuynaq áreasta qhawarispa kunan mana kanchu hina parlarisayku mana kanchu encargado luzmanta mana reflectorallatachu qhawanku. Ah, rantisun chaqapunchari qankuna t'ukurichis chaypi avanzayta. Chayta t'ukurispa t'ukuriraykichis tiyan chayta rantinapaq hukmanta huk. Ruway atinchischu manachu wawqi mas hatun eventosta? Hayk'aqkamataq hina reflectoreslla kanqa? Wakinkuna t'ukurinku mana qullqi kanchu, ma runas kanchu, ma ruwakunqachu nispa. Chay kawsayninpi chayllata t'ukurisan. Pero huk Dios yanapanqa chayri? Amén. Ñuqapis viajasaq, risaq visitaq. Hinata parlanchis. Encargado staffmanta qan yachaqay sumaqmanta nispa. Tukuy runas tukuy llaqtakuna viajanqanku. Amén. Dios qankunata hina apaykachasunqachis, pero wakinkuna ninku mana llulla pastor nispa nisanku. Maymapis kanchu. Aprovechayta munan ñuqallata hinata hina t'ukurin nispa hinankichis ñuqapis hina t'ukuriq kani. Hayk'aqkamataq ñuqa hinalla kasaq huch'uy oficinitapi pichaspa cafecito ruwaspa hayk'aqkama hina kasaq nispa t'ukuriq kani. Pero chaymanta pacha ñuqayku iglesiapi rantiyku. Pero imantachus niyki chay Australiapi Australiapi tiyan huk niq kaq Opera House. Chaypi ñuqayku ruwayku. Chaypi tiyan luces tukuymanta ñuqayku apaykacharqayku. Australia, Hawái, chanta maypi kallarqataq? Tailandia, Filipinas, Malasia, tukuy suyuspi ruwayku chayqa kaypi Brasilmanta pacha, Centroamérica, Norteamérica, chantapis Europapi tukuy niqpi ruwasayku. Sapa suyupi allin kaq lugaresman yaykuyku. Chanta chaypi chay eventota ruwayku. Sonido, luces, imágenes, videos, tukuy imata chaypi ñuqa qhawariyatini Dios imantachus punkus kicharisqanta. Kay iglesiapipis ñuqanchis sunqanchismanta kasan decidinaykichis. Sunqanchispi mana atikun chayqa, ma atikunchu. Pero sunqanchispi atinchis ruwayta chayqa, tukuy ima ruwakuy atin. Amén. Ñuqanchismanta kasan imaynachus imaynata decidinkichis wawqi masis? Atikunchu manachu? Kunan kuti Houstonpi cocinapi ashkha pastoras tiyan, misioneras, qankuna qhawarichis 2000 runapaq wayk'una chay cocinapi ashkha pastores kasarqanku. Chaypi ñuqa tinkurqani evangelista Paulawan tinkuni. Kunanqa astawan rakhu kasan. Sumaqtasinu payqa mikhurisan, allin mikhuspa hina. Ñuqa yuyakuni p'unchay kaypi oficinapi kasarqa. Evangelista Paulaqa oficinallapi kasarqa. Rotacionta payqa kayman chamun. Pastor qanwan parlay munani nispa pay niwarqa. Imata parlawanqa pay nispa nirqani ñuqa sillan chayamuni nispa. Pastor sayk'usqa kasani iglesiapi sayk'uni manaña atinichu nispa payqa nisarqa riyta munani wasiman ripuyta munani nispa. Qan ripunki chaypita oficinata qhawanqa nispa nirqani pay sapan kasarqa. Ñuqa obligay atinichu payqa ripurqa. Pero huk tiempo pasasqanmanta watiqmanta kutirimullarqataq. Chaypi encargado danzamanta payqa sumaq tusurin Chanta encargada diseño gráficomanta nivel nacional kasarqa. Askha cargosta payman qurqani. Chanta sapa ch'isi pay jamun, pastor matinichu, mana kanchu kay, mana yanapaj kanchu, mana computadora kanchu, makay kanchu nispa payqa manchay ñak'ariypi kasarqa. Chanta uj p'unchay nin, inglesta yachaqay munani nispa. Payqa ex misionera temporal Keniamanta Nairobimanta kasan. Manchayta pay kutiy munarqa Keniaman Africaman, imarayku pay chay hinata chay kanchu novio uj moreno nispa naj kani, imarayku manchay munan kutiriyta chayman nispa. Ashkhas kutirimunanku jaqayman. Payqa asiykukorqa, mana novio kanchu nispa nerqa. Imarayku may panchay kutirimunan, ah chaypi manchayta payqa payta munakusqanku, Dios payta yanapasqa, kaypi ma ima atikunchu nispa nerqa. Chantapis inglés pay yachaqay munarqa. Chanta inglés qalluta yachaqaytawan, imarayku yachani inglesta nispa, mayqa traductora kay munarqa. Chanta sapa kuti chaypi qhawarispa situacionta, ay matikunchu makanchu kay, makanchu jaqay, kurajña kani kanpis nispa payqa kasarqa. Kunan ñuqa payta qhawarispa Houstonpi payqa manchay kusisqa kasan. Siminpis nirinkama warkhusqa kasan, chiqchirisllapa pay kasan, pay kusisqa kasarqa. Evangelistawan qosanwan ima tinkuni, qosan tiyan paypata. Chaypi iskayninku evangeliota sirvisanku, iglesia Promuspi paykuna kasanku. Pastor Miguel Showan kasan payqa. Chaypi nin payqa, wawqi mas Bronxmanta ninku, evangelista Paula allin ruway danzata, diseño gráfico ruwallaytaj, sumaq yachayniyuq payqa nisanku. Ñuqa chayta qhawaspa kunanqa mana juch'uy oficina qhawarispa ayudante kanchu, nitaq computadorawan kanchu, pero Dios llank'arinqa chiqatapuni, chiqachari hermanos, pero wakinkuna chay chaystulla qhawarinku, ma kanchu yanapaj, ma runa masi kanchu yanapanawanpaj hinata qhawarinku, pero sunqunchispi ninchis chayqa kay llakikunas kan kanpis, pero Diosqa llank'arinqapuni, Dios tukimata allin yachenqa, Dios allin yachenqa tukimata. Wakin kuti wawqi mas wajyamuwanku niwanku, pastor, mamay cancerniyuq kasan, doctor manaña ima suyanapis kanchu nispa. Imapaj ñuqata chayta watuwan nispa ñuqa nini, imatan nisaj ñuqa, ancha t'ukurichiwanku ñuqata. Imata ruwasajri? Achaywanpis doctores ninku manaña ima suyana kanchu, imata niymanri? Ñuqa ma doctorchu kani, ima pitaq ñuqa kani? Ñuqa pastor kani, mana yachanichu doctorpa ruwasqantaqa, pero hinapis ñuqata watuwanku. Ñawpaqtaqa nini, imarayku wajyamuwan, pastor Williamta wajyananku tiyan nispa, pastor Estebanta wajyananku tiyan nispa, hina ñuqa paykunata chuqay munarqani. Pero t'ukurispa, aychanchispaq matikunchu imatapis ni imaynata payman ima palabratapis quyman nispa. Pero Dios quyta atin. Dios imaraykutaq matinmanchu ruwayta? Chanta watiqmanta sunquypi Dios ruway atin nispa. Sí, panay, Dios ruway, ari panay, Dios ruway atin. Mañuq ima ruway atinichu, pero Dios ruway atin. Oranachis chay niqta nispa. Dios hinamanta llank'arinqa. Diosqa allin yachanqa tukuy imata nispa. Chaypipis Diosqa chay fe niqta, chay sunqu niqta llank'arin. Kunan ch'isi Levítico iskay t'aqapi ñawirinchis, wawqi masis. Kaypi ñawirispa, maypachachus mayqinpis ch'aki mikhuymanta haywanata Tata Diospaq apamunman, chay pachaqa sumaqnin kaq ñut'u hak'uta apamuchun. Ima ofrendatataq Diosman haywanqanku? Ashkha runas t'ukurinku, ah, ñuqa sunquyta hich'arini, sirvini, ofrendani, Dios hap'inqa, hinata t'ukurinku paykunaqa. Pero kaypi ima ofrendatataq Dios munan? Kaypi qhalqasqa kasan. Bibliaykichispi hinallataqchu qhalqasqa kasan? Levítico iskay t'aqapi wakinkuna haywanqanku chay Tata Diospaq apamunan chay pachaqa sumaqnin hak'u ñut'u hak'uta apamuchun. Mayqin ofrenda kanan tiyan sumaqnin hak'u, sumaqnin kaq ñut'u hak'uta apamuchun. Chay kaqku Chay jak'umanqa aceiteta jich'aykuchun, inciensotastaj churaykuchun. Chay ofrendata jaywayta munanqa chayqa Tata Diosman, Dios nin ofrendata apamuchun sumajnin kaj ñut'u jak'uta apamuchun nin. Chaypi sumaj ñut'u kanan tiyan chay jak'uqa, chay jak'uman jich'aykunan tiyan aceiteta. Imaraykutaj chay jak'uman aceite chay jak'uman aceite jich'achikun? Ah, chayta chhapuspa, chhapuspa cocinaman, chayta wayk'urpaspa Tata Jehovaman jaywanku. Iskay chijllayninpi nillantaj. Chaymantaqa Aaronpaj churisnin sacerdotesman jaywachun, ujnin kaj sacerdotetaj uj maki jak'uta aceitewan tukuynin inciensosta ama altarpi qholachenqa yuyarikuna jaywana kananpaj. Chay qholachisqa jaywasqaqa ima munayta Tata Diospaj qhaparenqa. Chayta Tata Diosman jaywaspa Diosqa chayta jap'in. Chay q'apariyninqa chayta larwarichispa chay ñut'u jak'uta aceitewan chhapuykuspa chay q'apayta Dios munan. Génesis iskay t'aqaypi ñawirispa chaypi niwanchis jayk'achus Dios jallp'ata ruwarqa, imayna kasarqa jallp'a? Jallp'api ni imapis karqachu nin. Chaypi Dios kasarqa, Diosqa ujmanta uj ruwarqa tukuy imata. Chanta runata ruwaspa kunan qhawarisunchis Génesis t'aqa iskay t'aqapi qanchis chijllayninta qhawarisun. Chanta Tata Diosqa runata ruwarqa ñut'u jallp'amanta senqanmantaj kawsay samayta samaykorqa. Ajinamanta runaqa kawsayta qallarerqa. Dios runata ruwaspa Diosqa t'una jallp'ata payqa ruwarqa. Imaraykutaj t'una jallp'ata ruwarqa? Dios ruwarqa angelesta. Imata Dios apaykacharqa runata ruwanapaj, ángeles ruwanapaj? Ángeles ruwanapaj k'acha rumita nin. Ángeles chayrayku atiyniyuq kanku, paykuna sumaj yachayniyuq kanku. Pero Dios ñuqanchista ruwawarqanchis chay pachayqa, Dios mana k'acha rumistachu apaykacharqa. Chay chhika materialespi jallp'aj polvonta apaykacharqa. Imarayku jallp'aj polvonta ruwarqa apaykacharqa? Qankuna nichu jallp'aj polvon kayta munankichis? Chay polvoqa ni imapis, chay polvota jap'irispa kacharinkichis chay imataq kanqa? Chinkaripun, Phukurinkichis chayri? Phukurinkichis chayri? Chaypipis chinkaripullantaq. Kunan ch'isi wakinkuna hatun yachaykuniyuq kanku, profesionales k'achitus, paykunapis kikillantataq Dios phukurinqa. Dios phukurin chayqa kawsaynin chinkaripun. Chay COVID-19 unquy chayamurqa chayqa, COVID-19 ni tigrechu ni leonchu, chay uyarisllapa ayqeyta munarqanku. Wakinkuna miyaykukuq kanku ayqespa ima kanpis. Wakinkuna wañusqaña chayamunku. Chay virus ni qhawakunpischu kanpis, pero ñuqanchis runasqa mana kallpayuq kanchis. Chayrayku Dios jallp'aj polvomanta ruwawarqanchis. Dios munarqa ñuqanchista jark'ayta, mana Dioswan ni ima ruway atinchischu, chayta yachachiyta munawarqanchis. Chayrayku Dios munayninta qospa, yachayninta qospa, jark'ayninta qospa, ñuqanchis chay Diospaj munayninta jap'ispa, ñuqanchis pachi Dios, Dios cheqatapuni munakuwan, Dios qhawariwan, Dios apaykachawan. Chanta runaspis graciasta qospa Diosman, chaypi mana Dioswan nima ruway atinchischu. Chayrayku Diosqa chay jallp'aj polvonta apaykacharqa wawqi masis. Pero supayqa imatapis ruway atisunman hina supayqa ñuqanchista ch'awkiyawanchis, yachayniyuq kani, imatapis ruway atiyman. Mana Dioswanqa tiyaspa chanta chayta hap'ispa imata ruwaspa ñuqanchis kawsayninchispiqa ch'usaq kashan mana Dioswanqa. Kunan Levítico iskay t'aqapi ñawirinchis kaypipis Dios Diospitataq kaypi hap'in. Dios imata munan? Chay hak'uqa niraq hak'u kaspa karqa grano rakhu karqa. Askha wawqi mas niraq Diosta riqsispa iglesiaman hamuspa tukuy imapis yachayniyuq caracterniyuq kanku. Paykuna mana hak'u kayta munankuchu. Hak'uqa ni imapis chay hallp'aq polvon hina. Chay hak'upiqa aceiteta hich'aykuytawan chayta chhapurpayanku. Granota aceitewan chaqrusun chay imataq kanmanri? Granu granulla kasan aceitetaq aceite. Kikillantataq wawqi masipis iglesiaman hamunku kanpis a kawsayniqa kawsayni nispa. Iglesiaqa waqniqman nispa. Imarayku ñuqata apaykachaway munan nispa. Kawsayniqa kawsayni nispa. Paykuna entiendenku kanpis salvacionta iglesiata waq laduman churanku paykunaqa. Kawsayniqa kawsayni Diospis Dios nispa paykunaqa t'aqakunku hinata. Dios hinamanta mallank'ari atinchu paykunawan charayku paykunaqa ofrenday munanku. Pero ima haywananku tiyan paykuna tata Diosman? T'una hak'uta ñut'u hak'uta aceitewan chhapusqata chayta rupharichispa chay k'apay cosa kashan Diospaq. Chayta Diosqa muskhirin. Imata muskhirin Dios chayta? Qhasillamanta chayqa misk'i q'apay Diospaq kasan. Diosman chay gustan. Hermanos hamunku iglesiaman congregasanku palabrata uyarisanku kanpis. Paykuna munanku sirvita ñuqapis hich'asaq sirvisaq nispa. Tukuy imaymanamanta paykuna wakinkuna ofrendanku, wakinkuna tiemponkuta haywanku, wakinkuna encargado iglesiamanta kanku hich'aspa. Mana tukuytachu Diosqa hap'in. Pitataq Dios hap'in? Ah, chay ñut'u hak'uta. Mana chaypi caracternin kanchu, yachaynin atiynin mana chayqa Diosman gustanchu. Chay ñut'u hak'uqa ni imapis chay Génesis iskay t'aqapi kashan imaynachi Diostaqa runata ruwasqa. Chay hallp'aqa niyta munan. Wakin runas q'upata hallp'aman chuqaspa, wakin runaspis insultasanku. Chantapis hallp'a patapi thuqasanku. Hallp'a imatataq nin? Imatataq nin? Ma imata ninchu hallp'aqa. Chay menospreciasqa kashan kanpis, pero ma imatapis hallp'aqa ninchu. Chayrayku chay hallp'aqa hap'iy atin ñuqanchispis runa kaspa Dios ruwawanchis ñuqanchista mana kallpayuqta. Chayrayku ñuqanchis hina fácil hap'inchis Diospaq palabranta. Ah, ñuqa necesitani Diospaq yanapayninta mana Dioswan nima ruway atinichu nispa. Chayrayku Diosqa kay runa qayllanpi kasaspa qhawarin, apaykachan, yanaparin. Ah, imata nin? Ah, Dios munakuwan nispa. Chay Dioswan tukuy ima ruway atinchis. Amén, wawqi masis. Kay Levítico iskay t'aqaypi kuna ch'isi uchikanta parlarinchis. Génesis kay t'aqaypi chayta ñawirispa chanta runata ruwaspa chantapis Edén huertopi saqisqa chanta Dios chaypi parlarqa Adanman Evaman ima tukuy sach'asmanta kaypi puqurisan mikhuy atinkichis. Pero kay sach'amanta ciencia allin mana allinmanta ma mikhuy atinkichichu. Mikhunkichis chayqa chiqatapuni qankuna wañunkichis nispa. Chay palabra niqta qhawariy atinchis Diospaq sunqunta. Dios mana munanchu ñuqanchis yachananchista. Allin kajta mana allin kajta mana munarqachu. Ñuqanchis mana yachanchischu kanpis astawan allin kasan uyariy Diospaj guianta. Dios yanapawan, apaykachawan Dios yanapawan. Ñuqa p'inqakuni kanpis, pero jinapis Dios ñuqata apaykachawan, chantapis hark'awan, qhawariwan tukuy imamanta. Jinata Diospa guianta hap'ispa, Diospa palabranta hap'ispa, munan Dios kawsananchista. Pero supay imaynata ch'awkiyarqa? Imaynata ch'awkiyarqa? Ñuqanchista ch'awkiyawarqanchis llullakuspa. Supayqa ch'awkiyachiwarqanchis, ruwarqa ñuqanchispa confiakunanchista, allin kaj kayqa mana kayqa ma allinchu, atikunmanchu ruwayta manachu atikunman nispa. Chay decisión ñuqanchis ruwanchis. Pero chay kawsayta Dios mana munarqachu. Ñuqa atinichu mana chayta saqispa, mana yachanichu kanpis mana atinichu, pero chayta saqispa ñuqaqa ñut'u jallp'a kani. Jinapis Dios munakuwan, Dios hark'awan, Dios apaykachayta munawan. Chay Diospaj rimayninta uyarispa, Dios avanzay ninchayqa avanzasun. Dios ruway atisun ninchayqa ruwasun. Chantapis avanzay atinchis. Chaypi Dios bendicionita quwasunchis. Kuna ch'isi kaykama compartinchis, kunan oraspa tukusunchej. Tata Dios, iglesianchispi kay La Paz llaqtapi kasayku oraspa, munayku astakuyta astawan hatun kaj lugarman, ñawisniykupaj, ñawisniyku qhawarin phutikunasta, llakikunasta, mana alcanzanmanchu kanpis, pero Tata Dios chayta saqasqayku ñuqaykuqa chiqatapuni ñuqayku ni imapis kaykuchu, chayrayku Dios ñuqaykuwan kaspa, Dios yanapawayku, hark'awayku. Tata Dios, kay La Paz llaqtaykupi kunan kuti orasayku, mañakuspa, chay jallp'ata, chay musuqniqpi jallp'ata rantinaykupaj, chantapis Tata Dios kunan wata ashkha pastores tukuy suyusmanta hamunqanku Bolivia suyuman. Ñuqayku necesitayku wakichiyta campamento mundialta kay qhipan watata 2025 watapi Sucre llaqtapi ruwakunqa. Hermanos, hermanos tiyan unquykunasnin, ñak'ariykunasnin, chay qhawarikuyatin matispa hina paykuna kanku, paykunapis ayqey munanku, pero Tata Dios qan visitay chay hermanosta, palabrayki niqta, munayniyki niqta guiaspa apaykachaspa tukuy wawqimasista kunan ch'isi ñuqanchis ukhupi khuska orasaqku, Tata Dios uyariwasaqku oracionniykuta, Tata Dios graciasta quyku, hinata Señor Jesucristo sutinpi.